takulandirani ku channel ino ya AMTV Malawi. Ndipo tapanga ni subscribe kuti tikuuzeni zambiri zimene zangochitika mphindi zapitazo ku Lilongwe. Malipoti amene atipeza ku AMTV Malawi zikusonyeza kuti Patricia Kaliati yemwe ndi wachipani cha UTM amumanga pa zifukwa zimene akudziwa ndi ya polisi. Ndipo izi zapangidwa confirm pa tsamba la Gerard Chavezi amene amakhala kuulutsa zinthu zambiri zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo Kaliati akuti akumusunga ku polisi ya Lingadzi. Anthu ena makomenti akunena kuti izi ndi ndale ndipo akufuna asokoneze convention ya UTM